Хакас чирінің хығырығҷыларына Наа чылда газетаның пастағы сығарызынаң хада календарь килче. Пу кибір 1980 чыллардох салылған. Пастағы туста календарь ах-хара ӧңніг полҷаң, олаңай ла газета чаҷынында сығарылҷаң. Амды чуртасха наа технологиялар кірерінең ол уғаа чарых ӧңніг, сіліг кӧрімніг пол парды. Аны хайдағ сом алай хоос чазиры редакцияда ӱзӱрілче. Полған на хабарҷы позының сағызын читірче, кӧңніне кірген сом ӱчӱн ӱнін пирче. Чарадығ алылчатса, прай ол нимелер санға алылча. Ну, иң пастағызын мин сағынчам кӧрерге кирек, нименең палғалыстығ чыл. Кӧзідімге, ноға піс чибіргі чылда Хакас тілі чылы тіп марығ чарлап, полғаннар аразына хоостар марығын чарлапчабыс, я. И пістің газетаны «Чулдузы» чазаан чиңіске турысхан хоос. Минің кӧрізімнең, чир-чайаан хаҷан даа хығырығҷыларның кӧңніне кірче. Ол улам ох хаҷан чайғы хоостығ. Хысхы «Чулдузы», хысхы кӧрімнерге кізі кӧрерге ирт парча. Ну, и хысхы хоостардаң соох сапча, а чайғы хоостарынаң кізі кӧңні кӧдірілче. «Хакас чирі» газетаның тӧстегҷілері республика правительствозы паза Ӧӧркі Чӧбі. Ол амғы литература тілінең сығарылча. Хабарҷылар тілнің пайынаң чахсы тузаланчалар. Календарьда хазна ӱлӱкӱннері, хакас чонының кибірліг пайрамнары паза сын киртіністіг христианнарның танығлығ кӱннері кӧзіділче. Айлар пурунғы аттарынаң пазылча. Халғанҷы туста алалынҷа кізілер пос кӱзінең календарьлар сығарар полыбыстылар. Айлар аттарын ідӧк пасха-пасха оңдайлы кӧзітчелер. А мында газета пастыра ол пір оңдайнаң пирілче. Мин сағынчам, мында прайзына хайди-да пір оңдайға тудынарға кирек. Пірее кізілер тіпчелер, мин ол айлар аттарын піл полбинчам, ундут салчам, сағыста халбинча. Аннаңар, чтоб хайдағ-да мындағ путхалыс полбазын, пір оңдайнаң. А пір оңдайға, минің кӧрізімнең, ол газетаның календарына кӱстенерге кирек. «Хакас чирі» газета неделяда ӱс хати сыхча. Хайзы даа тустарда хығырығҷылар аны тӧрт-пис хати ал турҷаңнар ох. Че чуртас алысча. Почта газета таратхан ӱчӱн кӧп ахча сурсыхты. Хорадығларны хызырар пӧгіннең пазағы чылда «Хакас чирінің» сығарызы хызырыл парар. Піс вторникте, средада сыхчатхан номерлерді піріктірібіскебіс. Іди піріктірібіссе, газетаны ікі хатап тарадарға киректір. Ікі хатап тарадысның ӱчӱн, вот, ӱстің орнына ікі хатап тарадарлар. И газетаның паазы 831 салковай орнына 674 салковай полар 6 айға. Пазағы чылға газета пазын салған кізілер аның пастағы сығарызынаң хада 2021 чылның календарин аларлар. Ол хайдағ кӧрімніг поларын редакция тоғынҷылары сағам чазытты тутчалар. Наа чыл сыйы полар. Кем пазынмаан, чыл тоозылғанҷа ам даа пазын саларға маңнанар. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.